Dwi'n Amgueddfa Ethnograffeg, ac wrth gwrs un o'r pethau pwysicau i ddysgu mewn unrhyw iaith ydy unde, este, toaleta, felly lle mae'r tŷ bach yn Romaneg. Ond hyn fenyw, dwi'n rhywbeth am rhywbeth babla a wedyn barbatwl, sef y dynion. So ni'n deall hynny, barbat yw dyn. Dyma'r tŷ bach, mae'n eitha grym. Felly chi'n mynd mewn, na ni, sink. A wedyn mynd anw'r busnes yma, a fel bod yn Ffrainc. So mae da chi fel y cafn yna. A wedyn, reit, so fi'n credu bod chi'n rhoi y papur yn y fasged, ddim yn y twll. So mae hwn yn rhywbeth fi'n gael cwbl Nes i ddim mentro da hynny. Mae hwn, dyma beth sydd nhw yn mhrif Gorsaf Drên, Chișinău hefyd, sy'n yn wath. So chi'n talu 2 lei, sef 5 ceiniog falle, i hen fenyw fyna. Ag mae fel beidi. Disgusting. A dim golau yna, falle mwyn bod arbed golwg y lle. Felly mae hwn dal y thing sy'n rhyfedd achos hynny. Chi'n mynd i caffe aros yn y dre a mae da chi barcode a chi'n gyfod dangos yna rhoi rhif mynd mewn i'r tŷ bach. Ond da fi fideo am hwnna, falle bod fi wedi neu roi lan. Felly hynny, di hyn ddim yn arferol ond falle bod nhw'n hen adeilad. Ond felly y cafn a dyn y papur tŷ bach yn y basged o darn sy'n cael fi, ddweud y gwir. Ond mae'r amgueddfa'n bach braf. Lot o blant ysgol yma. Union yr un vibes a plant ysgol Gran Taf yn mynd i Sain Ffagfan am degfed tro, heb Bryn Taf. Ond a ges i lift yma ar gyfer y taxi yn amlwg bod e byth di bod mae'r blaen. Oedd yn checko'r map yma, dydd yma'n anodd yn ni. Ond na ni, ta beth, amser da.